rami bana nanti, ah, salam je lah. Ah, ikutnyo nan guru-guru urang sempak ni. Duduak lu, beko lah ngecek. Salam tu. Salam. Dah, Bang? Bilo tibo, Bang? Baru tibo. Baru tibo. Be kopi mano? Hah? Be kopi tu. Saba, baru tibo mambuek kopi sakali. Ya, dah, den ado bana ka den tanyo ka gaek, nanti-nanti pondok. Ya, nanti benar-benar. Iya. Kalau kau dari siko, bukak lah kali ya, ya deh. Ah, ya, ya, gaek. Ya. Jadi, iko nan taguru-guru di ati, gaek. Ya. Be, banyak tantangan di tangah masyarakat lah. Ya. Apo beda tarekat jo tasawuf? Sampai ado nan ngecekan tarekat ko labiah rancak, ado juo nan ngecekan tasawuf ko labiah rancak. Tarekat ko salah sajo, atau tasawuf ko salah sajo. Jadi, sabananyo nan tantang tarekat jo tasawuf, sabuah idak, satu pun idak lah. Bajarak pun idak lah. Nah, jadi yang dikatokan tasawuf itu adolah mambawo kapado diri. Sagalo sasuatu yang dipalajari dibawo ka diri, itu tasawuf namonyo. Contoh, Al-Quran, "Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Tiada ragu pada ininya kitab, petunjuk bagi orang yang bertakwa. Itu Al-Quran mangecek di surah Al-Baqarah di ayat ke-2. Kemudian dikecek lo di surah Al-Baqarah jo. "Syahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an hudal linnas wa bayyinati minal huda wal furqan." Pada bulan Ramadan Kami turunkan Al-Quran, kata Allah. Ya. Itu adolah kapetunjuk untuak manusia. Ya. Jadi, kalau lah kaji manusia ko, dak ado sia doh. Lai ateh namo makhluk manusia, itu berhak punyo Al-Quran. Karano petunjuk untuak inyo. Idak urang Yahudi, idak urang Majusi, idak urang Nasrani. Nah, itu adolah bapadoman kepada Al-Quran. Jadi, yang maksud dari Al-Quran ko, itu hudal linnas, seluruh manusia. Iya, iya. Dak agamo tong lah. Dak agamo tong lah. Karano Al-Quran iko ko kesempurnaan dari kitab nan 104. Yaitu nan 100 kitab suhuf yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim dan Ismail, termasuk ke Nabi Sulaiman, itu 100 banyaknyo. Dan kemudian diturunkan Zabur kepada Nabi Daud, diturunkan Taurat kepada Nabi Musa, diturunkan Injil ke Isa, untuk penyempurnaannyo adalah Al-Quran. Jadi, ragu jo dari nan tadi, disempurnakanlah dek Al-Quran. Mako, Al-Quran ko kitab yang paling sempurna, makonyo hudal linnas. Ha, jadi nan maksud tasawuf tadi, apo nan dicarito di dalam Al-Quran tu ditasawufkan kepada diri. Maksud di tasawuf tu. Jadi, nan tu yang disebut tasawuf, dibaok ka diri awak, itu nan tasawuf. Nan tarikat, tarikatullah. Jalan menuju kepada Allah. Ha, ko lain, ko pangamalan. Jadi, yang tasawuf mambawa kepada diri, nan tarikat menuju jalan kepada Allah. Ha, beda. Urang tarikat harus tahu jo tasawuf. Urang tasawuf harus punyo tarikat. Kalau idak punyo tarikat, urang tasawuf gagal. Alah lah di tasawuf, tapi dak ado jalan kepada Tuhan. Ha, alah lah punyo tarikat, tapi kalau dak ado tasawuf, kama ka diadokan diri awak? Ha, itu nan bedanyo tasawuf jo tarikat. Sudah itu undang tarikat. Ha, kalau undang tarikat ko, ko mangaji baru. Alun tarikat dah lo. Iya. Undang-undang tarikat namonyo baru. Contohnyo mangaji diri. Kalau urang tarikat Sama mangecek undang diri tabagi tigo. Kalau Nakasabandi diri tabagi ampek, Satari diri tabagi ampek, itu dari sinan dasar-dasar. Itu undang. Undang kaji. Ha. Nan dimaksud undang tu apo? Undang ko jalan lah. Jenjang, jenjang bakeh naiak untuak mangaji mancapai nan itu. Contohnyo, kalau dek urang tarekat nan saman, adapun diri tabagi tigo, partamo ayan karjiah, kaduo ayan sabitiah, katigo ujuan. Naman dikatokan, itu adapun diri, bukan adopun diri. Ya. Bako jan salah baco. Kini kan banyak urang salah baco, adopun diri. Kalau adopun diri tu tigo diri jadi ya. Ya. Ha, bakarek-karek urang nah. Ya, tamasuak bayang-bayang tibo lai nah. Ha. Jadinyo adapun diri adat. Artinyo kok dikecekan adat, a'yan karjiah. Arti a'yan nyato, arti karjiah kaluar. Dinyata kaluar. Arti a'yan nyato, arti sabit tatek. Jadi, a'yan sabitah tu artinyo nyato tatek. Ha, ujuan, ujuan tu artinyo ado. Diri yang halus. Itu adat lah. Jadi, yang ma nan diri yang halus tu? Nah, itu nan dikecekan diri yang halus, halusnyo halus aniang, aniang, aniang jarani, aniang, aniang tarang, tarang, tarang bindarang. Sinan tarjali sifat Allah yang banamo Latif. Wah, Latif aluih. Dek ka aluih dak dapek di, aduh. Aluih seperti caramin nan tujuah lampih, nan aluih labiah daripado, dak ado pandang tarambek kini bitu aluih. Ha, itu jenjang kok ka naiak. Iya, iya. Nah, itu nan ka dicari nanti dengan secara ilmu. Itu undang tu banyak. Ha, sudah itu ado lo namonyo ka mangaji tubuah. Ko kasa lah pe ko. Iya. Ko nan ado, ko nan ka dietong wah. Ma nyo nan mangaji tubuah tu. Adopun kok rukun 13, ado alih 30, ado kaji Fatihah, ado kaji limo. Itu kaji tubuah namonyo. Jadi ado beda-beda, dak sabuah se doh. Ko mulai kaji diri, tapi ko sudah tubuah, tu idak tu. Adapun diri tabagi tigo, partamo yang karjiah, kaduo yang sabitah. Ha, yang karjiah tubuah yang kasa, ba kasanyo kasa aluih. Walau kok ka tubuah payah lah, pado kaji diri tadi. Iya. Nah, iko salah panyampaian dek guru ka murid. Jadi bisa-bisa sasek murid tadi. Iya, iya. Jadi, kini ko kan lah banyak, apo, di masyarakat. Sampai yang namonyo pangajian tarikat ko kadang manyesatkan, oke. Sampai ndak saketek nan, kadang ado nan, maaf ko, maaf mangecek, ado nan gilo dinyo, oke. Iya. Jadi, apo sabab-sabab gitu, oke? Iyo, karano dak sampai antaan dek guru. Urang mambimbiang nan tajatuah, tantu lah tajatuah lo urang nan dibimbiang lai. Oh, sudah tu. Ha. Karano dak sampai antaannyo. Iyo. Baa kalau sampai antaannyo, lah jaleh iko kaji tarikat, tarikat ko tarikatullah, mancari jalan kepada Allah. Alah diulang kaji undang ka nyo nyo. Itu baa caro lo guru. Beko panah sampai sekarang. Tibo yang sinan masuak. Lai ka tibo sorang. Jalan alun panah ditampuah, ka ditampuah sorang. Iyo. Baiknyo nan paliang barek di muko bumi ko, nan partamo marubah kabiasaan, nan kaduo mangarajoan karajo nan alun dicubo, nan katigo manampuah jalan nan alun parnah ditampuah. Itu barek bagi manusia nah. Oh, kini payah ka Singapura. Mulai-mulai partamo tu malakik sampai ka Singapura, copot-copot jantuang lah. Manga ka Singapura lah. Kota Padang tu sabalun lah tampuah malakik sampai ka Kota Padang tu lah beko-beko jantuang lah, lah ka sasek mancari anu, ah. Iyo. Apo lai ka lua nagari. Pai ka Amerika, pai ka Eropa, pai ka India, ka iko sagalo macam tu, kalau sakali tu baru lah malakik turun pesawat lah beko-beko jantuang. Apo lai mancari jalan ka akhirat, ya kan? Apo lai mancari jalan ka akhirat, jalan alun parnah ditampuah gitu. Urang nan pai dak lah ado nan babaliak dah, kalau Baa ka mananyo? Iko nan banyak, yo, baa mananyo? Baa mananyo? Kalau lah tantu lo nyo babaliak, nyo, baa keadaan akhirat kini nyo. Kecuali lah ko lo bisa ditanyo, ya. Kalau nan itu dia baliak kamari je, ah. Tu, itu jadi yang dibedakan tasawuf, tarikat, kaji tubuah, kaji diri, itu berbeda. Ndak amuah sabuah. Ndak amuah sabuah. Jadi itu beda. Jadi yang tasawuf membawa segala sesuatu kepada diri. Alam nan saka tubuah, tubuah nan saka alam. Itu yang dikatokan tasawuf. Iko di Alam Gadang ko ado lautan. Iya, iya. Ha, iko di Alam Gadang ko ado gunuang. Iko di Alam Gadang ko ado bulan. Iko di Alam Gadang ko ado matoari. Dalam tubuah ado. Iya. Itu nan dinamokan tasawuf. Oh. Ha, contohnyo ciek.